Pôh a nai tha plơ Samari phu lơ a tha gi la ga, plơ Yuđa phu lơ a thi lai sa tum sa tau ma ma na no la ga, a we chi thô ka be du ma ong cha we da cha lơ Yesu a o. Do phe no a we ong cha we da Yesu lơ cha la ơ, ka be du ye ma ni ba tha a cha ma plo chu a gong no ye ma ba ma ba ti le. Yesu lo ba a lơ, lơ lai sai khi pha no kui plo thong we da ba ti le, cha de la pha no mwe na na thi ba ti le. A we lo chan we da Yesu lơ, na ma ba e chai na ka cha lơ na ta ta than plo, do na ma ba e plo lơ na nai khong ka be na e long na ka cha a tha tu no si lo. Yesu lo ba a lơ, na lo cha no ba lo, na e ma ka be no tu no, na ma ni ba we da tha cha ma a chu chu a cha cha no si lo. Phe no a we ong cha we da Yesu lơ, plo lơ ye nai khong de la pha no mwe plo de le. Phe no Yesu lo ba a lơ, plo Samari phu lơ a tha gi la ga a gai no si lo. Plo la ga phe a li cha lơ do Yerusalem a phan tha a kha no, da lu a tha de thamla de la pha de, a cha phu cha li lơ a pa kho de a de la pha no, thamla phu ni khwai we da lo chai no si lo. Thamla de la pha du a plo la ga no ba thong we da ma thi gu kli khwai we da lơ a yai no si lo. Cha boi cha pha a khu de la pha li cha phe lơ cha ke thong a tha gu a long khai no si lo. Da plo lơ long thai pha no chai tha lơ khwai we da lơ phan tha gu ga bo no si lo. Phe no plo lu cha a du a phle la ga ge ba we da lơ phan tha la bong khong phe no si lo. A da we da plo ba cha du a la ga no chai tha lơ khwai we da lơ phan tha a gu ga la bong no si lo. La no ti do plo lơ a long khai tho la ga mwe plo Samari phu no si lo. Phe lơ plo Samari phu da ba a plo ba cha du a la ga lơ phan tha nai a kha no, a we a cha yong tho yong tha la de la pha ge thong lơ a tha pha no, a we li we da lơ a o no, pung pai khwai we da a cha pha long pha long we da de thi gu, ong ki thong we da lơ a ka thi a long, li tho we da lơ a plo mwe a gai lơ a o ba phe no si lo. Phe a thong lơ a plo mwe a gai kha no, a we yu thwe we da a plo cha phu la ga no si lo. 15:31, a we phlong we da a plo mwe gai a khu lơ phai chong nei bai ka be tu ma yu thwe we da a plo ba cha cha la ga no a gong no si lo. Phe lơ na yu thwe a kha no cha lơ phai chong de lơ a lo de la pha, a ni a we yu no ye ma phlong ka da thai na lơ ye ge thai no si lo. Wong no Yesu ong cha we da plo ti lai cha tu cha tong no lo we da, na we na su mu pa ti le, plo than ga a kla no plo kho le la ga lơ a mwe we da plo lơ a ba thamla du a la ga no a gai nai kho nai le? Phe no plo ti lai cha tu cha tong lo cha we da a lơ, plo la ga lơ a yong tha we da plo lơ a ba cha du a la ga no si lo. Yesu lo ba a, li do ma na we ka be no tu si lo.